Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav los hais zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua si kev lom zem thiab. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias mus tua nas raug poj ntxoog hu. Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws soj qab taug li mloog seb kuv yuav tham mus zoo li cas. Nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd, nyob rau lub nyuag zos uas yog nyob yav toj siab npab noj ntawd, ces cov niam txiv pej xeem los yog cov kwv tij Hmoob sawv daws kuj yog tias tseem nyiam yos hav zoov kawg nkaus li, thiab lub caij ntawd los chaw yos los kuj tseem muaj ntau thiab hav zoov los kuj tseem loj, yog tsiaj ub no los kuj tseem muaj coob kawg nkaus. Yog li ntawd muaj peb kwv tij uas yog tij yug kwv yug xwb, ces lawv kuj tau sib yaum mus zov nas. Yog lawv thiaj tau pais ntawm lub zos ntawd mus li ntawm 2 xuab moos kev thiaj li txog chaw zov nas thiab. Ces thaum lawv mus txog rau pem chaw zov nas lawm ces lawv thiaj tau mus nrhiav ib qho chaw uas yog nyob tuaj tom lub nyuag hav me me, kuj yog tias tsis muaj dej tab sis lub hav uas zawj zog. Ces lawv thiaj mus tso lawv ib co hnab rau tod, ces lawv thiaj tau mus zov nas. Yog li ntawd lawv twb zov zov nas thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd kuj yog hais tias hmo ntawd kuj yog tias muaj nas kawg nkaus thiab, lawv kuj tua tau nas coob kawg nkaus li. Yog li ntawd thaj tsam li 11 12 moos ntawd ces lawv thiaj li tau los so rau ntawm lawv cov khoom uas lawv thaum nyuam qhuav tuaj lawv tso ntawd. Lawv thiaj tau los rau lub cub tawg nte taws nyob ntawd. Ces thaum los so ntawd nte taws ces no no ces los nte taws ces sov tuaj ces tsaug zog. Yog thaum ub peb Hmoob mus yos hav zoov ces yog hais tias mus yos hav zoov li ntawd tsis ev pam tsis ev ub ev no, yog tias koj pais rov qab los xwb no ces tsuas yog tias ev lub hnab thiab hneev nqa phom los yog li cas ntawd xwb. Ces thaum lawv nte taws ces sov ib ce tuaj ces tsaug zog los thaum ntawd na. Tsaug zog ces lawv yog tias ub deb deb ces peb tsis mus tsev lawm ces peb pw no xwb es tag kis kaj ntug peb mam li mus tsev no ces lawv txawm cia li pw ntawd ces cia li da cuag npua rau ntawm cov ntug cub ntawd tej ntawd ces pw pw los lub caij ntawd yog lub caij no no thiab hav zoov loj loj thiab ces txij nplooj khaub nplooj qhua tej los sam lwg cuag dab tsi xwb, thaj tsam li ntawm 11 12 moos nce rau saud. Ces tej nyuag hav zoov tej ces pos huab niab lwg ces poob rig ruag xwb lub caij ntawd os. Ces pw los pw pw thiaj li thaj tsam li ntawm 1 2 moos ntawd lawm ces ua cas twb sawv daws twb tsaug tsaug zog lawm ces ua cas ib tug kwv tij nws txawm hnov zem zuag nkaus ib tug xyov leej twg hu hu nws lub npe no. Cas nws hnov yuav tawm yuav tawm yuav tawm tsis tawm yuav tawm tsis tawm, lawv yeej hu tuav rawv ces lub suab poj niam hu nws ntag, hu nws ces nws ua ces nws hnov dheev. Hnov na cas hnov hu tiag tiag li, ces hnov hu li ob suab ces cia li ntsiag lawm ces kuj ua rau nws ntshai thiab lauj thaum ntawd na. Ces nws thiaj tsa ob tug kwv tij ntawd sawv los ces ob tug kwv tij ntawd thiaj tias puas muaj tiag mas, ces tias tiag hos, xyov leej twg hu li, hu pem laj roob pem tuaj no ces tus kwv tij ntawd tus kwv tij raug hu ntawd tsis tsaug zog lauj, ces ua rau nws ntshai ib ce kub lug xwb zoo nkaus li yuav ua npaws tiag tiag li lauj thaum ntawd. Ces lawv thiaj sib zov sib zov sib zov ces yuav luag kaj ntug ces lawv thiaj los tsev. Maub los ces txog tom ib tag kis ces kaj ntug, ces thaum los txog tsev ces tus kwv tij ntawd cia li tsis zoo neej li lauj, tus kwv tij ntawd cia li ua npaws ces npaws tas npaws tuaj npaws tas npaws tuaj ces pw tib pob saum txaj lawm xwb lauj thaum ntawd. Ua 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 ces ua tsis zoo li lauj. Ces lawv thiaj tau mus nrhiav tshuaj los rau los tsis zoo li, ua ces twb hmo ntawd hnub ntawd ib hmo tsaus ntuj kiag ntawd twb ib tag hmo ces mam li laj zog. Ces tawm rau hnub tom qab los yeej tsis tau zoo li thiab lauj. Ces yog ntawd ces zoo nkaus li tib tug dag ntse li lawm xwb lauj, yog ntawd na, yog raug hu ntawd. Ces lawv mam tham qhia hais tias nag hmo lawv mus tua nas, leej twg hu hu li ntawd no ces, ces lawv cov laus thiaj tias ntshe qhov nws mob ntawd ces yeej yog raug, nag hmo lawv mus zov nas ntawd raug lawm. Ces lawv mam li mus tsawv neeb tsawv yaig los kho los yeej tsis zoo li thiab lauj thaum ntawd. Kho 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 los yeej tsis zoo thiab ces ua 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 yawg kwv tij ntawd ces daj ntseg tag tshuav txha lawm xwb. Ces ua ces tom qab no ces lawv mam li mus hu thaj neeb loj loj tuaj ua rau ces muab yawg daws npe, muab yawg pauv npe pauv xeem tag, muab chaws qhov tsev, mam li muab yawg ua li ntawd ces yawg mam li zoo. Yawg mam li zoo ces mam li ua neej nquag plias muaj zog. Ces tom qab no ces mam li ho yuav poj niam muaj me tub me nyuam. Ces yawg ntawd ces tseg kiag txoj kev mus yos hav zoov ntawd ces yawg tsis pais li. Ces cov kwv tij sawv daws los yeej txij kiag hnov tias yawg raug hu ntawd pem lub roob ntawd ces yeej tsis mus tua nas pem tsis mus zov nas pem li lawm, ntshai li lawm thiab. Zaj txuas ntxiv ntawm no muaj lub npe hais tias mus ua teb hnov li nyuag quaj. Nyob rau ob peb lub xyoos dhau los ntawd xwb, lub caij ntuj ntawd tab tom yog lub caij uas Nyab Laj yuav yuav pob kws daj. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij pej xeem sawv daws kuj yog hais tias ua teb pob kws ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd muaj khub niam txiv nyob kuj yog nyob tuaj rau hauv nroog me ntsis thiab, tiam sis nkawd los kuj ua neej txom nyem thiab ces tus txiv thiaj tau hais rau tus niam hais tias cia wb mus nrhiav daim teb ua es mus cog cov pob kws daj ntawd seb ib lub xyoos no seb ho khaws puas tau me ntsis nyiaj, vim tias wb nyob los tsis muaj dab tsi khwv nyiaj tsis muaj dab tsi ua. Ces nkawd thiaj li tau txiav txim siab mus nrhiav tau daim teb uas nyob deb kawg nkaus li. Caij tsheb mus ntawm zos mus li ntawm ib ob xuab moos ntawd ces tseem muab tsheb tso tom kev, ces tseem tau nyeej los yog pais ko taw ntawd mus rau puag tim teb, thaj tsam li ob xuab moos peb xuab moos thiaj mam li txog teb. Ces nkawd thiaj tau mus saib daim teb ntawd, ces kuj teb los kuj zoo thiab pob kws los kuj ntxim zoo thiab ces nkawd thiaj tau txiav txim siab ua. Ces thaum nkawd twb muab luaj tag muab hlawv tag ces nkawd twb mus cog pob kws mus ua tsev. Nkawd kuj mus ua tau lub nyuam tsev, lub tsev teb li peb Hmoob ib txwm ua tsev teb, cov teb ntxhab nplav los yog tias cov tsev teb ntawd yom, txhos plaub tug ncej, txhos ob tug ncej rau hauv nruab nrab siab dua cov ces qis zog hauv, ces ua lub tsev vov ruv li ntawd ces ua lub txaj nruab tuaj rau hauv tsev hauv yom, ces mus ces thiaj tau pw. Ho raws cov ntug ces muab ntoo coj los xov, cov ntoo kheej txiav ntoo kheej coj los xov. Ces nkawd thiaj mus ua tau lub tsev rau ces nkawd mus cog pob kws ces mus pw cog pob kws. Thaum ntawd peb Hmoob feem coob yog lawv ua teb ntau ces cov xub cog, cov pob kws xub cog ces twb tuaj tuaj lawm los muaj, cov tuaj los twb tuaj, cov tseem cog los kuj yuav tseem cog tas zog thiab yom. Ces li ntawd ob niam txiv ntawd thiaj tau mus cog pob kws, mus pw cog pob kws ces muaj ib hmos ob niam txiv ntawd twb noj hmo tag, twb pw pw, tus txiv twb tsaug zog lawm, ces tshuav tus niam tsis tau tsaug zog ces ua cas tus niam tseem hnov kiag lub suab txawv txawv, ua rau yus lub siab ces yeej dees daws txias zias xwb. Ces tus niam mam li mloog zoo zoo na ua cas quaj kiag los tom ntug teb los rau ntawm qab teb rau tim lub nyuam roob uas cov hav zoov loj loj tid. Ces tus niam tsis tau luag li lauj, ces tus niam thiaj li tsa kiag tus txiv sawv, tus txiv thiaj sawv los, tus txiv tias muaj dab tsi? Tus niam thiaj tias koj mloog mas. Ces nkawd thiaj mloog mloog, ces quaj tid roob tid tuaj tias txias zias xwb, has mas ntxhe ntws xwb, ua li hais yus tsis kam qog nws lub suab li thiab. Li nyug ua li hais, li peb saib saib neem os. Ces tus txiv thiaj tau hais rau tus niam tias koj niam na, nyob twj ywm txhob qog txhob ua cas na, tus ntawd yog li nyug ntag hos. Ces ob niam txiv ntawd thiaj li pw ces txav sib sib ti xwb ntag, thaum ntawd ntshai kawg nkaus li thiab. Li nyug yeej hu tsis tau neeg tus ntsuj plig lawm tab sis mas nws lub suab kuj tseem muaj zog tshaj plaws li na. Hnov ces ua rau yus nkaus li plig ya tag plig tsis npuab cev tas li ntag li. Li yav ntuj thaum ub mas li nyug hu tau neeg tab sis vim yog ntsuag thiab dab me nkawd muab txiav tau nplaig lawm, li nyug thiaj hu tsis tau neeg tus ntsuj plig lawm. Tab sis nws lub suab kuj tseem muaj pha lees los yog tias muaj kuab kawg nkaus li thiab. Yus hnov ces yeej ua rau yus ib ce sawv pob qhov kawg tag zoo nkaus li ntsuj plig tsis puab cev tag li thiab yom. Ces ob niam txiv ntawd thiaj tau pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis, ces nkawd thiaj los tsev lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaj no kuv tsuas muab tham lus lus los rau peb sawv daws tau mloog ua si kev lom zem no xwb. Tam sim no kiag los yeej tseem muaj cov tsiaj ntawd, kuv tus kheej kiag los kuv twb tau hnov lawm thiab. Uas nyob rau sab npaj noj, cov npaj noj me ntsis ntawd kuj tseem muaj, kuj tseem hnov quaj quaj thiab cov ntawd, tiam sis ua li hais, nyias nyob nyias, nyias nrhiav nyias noj, nyias nyob nyias txhob sib thab xwb, nyias kuj nyob nyias thiab. Tsis hais cov li nyug los yog phim nyuj vais tej ntawd kuj tseem muaj thiab, tiam sis nyias nyob nyias txhob sib thab, ib tug txhob thab ib tug. Yog li ntawd kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, txawm tias kuv yuav tham qhov twg tsis tau raws li nej siab nyiam thiab siab xav los thov nej txhob xav cas rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas nej tseem los koom kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Thov foom lo lus zoo kom nej sawv daws tsuas ntsib kev nyob zoo, peb mam li sib ntsib rau zaj txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau.